Inilah dia 5 makanan yang tidak boleh dimakan saat sedang batuk. Karena makanan ini dapat memicu reaksi alergi dan dapat membuat batuk semakin parah. Wah, kira-kira ada makanan apa saja ya guys? Apakah ada makanan favorit kalian? Kalau ada, coba tulis di kolom komentar ya. Yuk kita bahas. Yang pertama ada gorengan. Yang kedua ada seblak. Yang ketiga sosis dan nugget. Yang keempat ada coklat. Dan yang kelima adalah hamburger.